Fianternak ah tahchunhnak pakhat tein ka chim lai. Khual ka tlawn lio ah khual ka tlawn crusade ka tuah kar ah ka fanu te pakhat a rak thi i phone an vun ka chawnh i kan fanu te a thi tiah an vun ka ti. Cu thawng ka theih le cangka te cun ka dak ding te khin ka dak i Cu lio i ka ruahmi cu Bawipa keimah hi Hakha um ning law a thi lai lo tiah ka thinlung chungah a chuak. Bawipa Hakha keimah rak um ning law a chung a ṭhat lo lio ah khan cycle in ka tlik ka kalpi lai a thi bak lai lo crusade ka tuah caah ka um lo caah a thi tiah ka ruah. Khaan an ka pekmi khaan ah ka ra lut i thla ka cam i Baibal ca ka vun rel i zei Baibal ca dah ka rel tiah cun Salm 139 relnak 14, 15, 16, 17 ka rel i 17nak ah Salm catialtu pa nih a timi cu Bawipa kan nun hnga dingmi ni le caan vialte hi na cauk chungah na rak ṭial dih cang timi cauk te kha cacang te kha ka vun rel i ka khuk kai bil i sualphuannak thla ka cam. Zeitindah sualphuannak thla ka cam tiah cun Bawipa keimah hei um i hei thi hnga lo keimah khualtlawn ruang i kan fanu te a thih a si siah cun nangmah nakin keimah kai nganter deuhmi ruangah hin ka ngaithiam tiah thla ka cam i Bawipa hmaiah sualphuannak ka ngei. Pathian minung hna kan thih ni zong hi ṭhinh a ngah lo. Kan thih ni zong Pathian nih caan a ngeih dih. Zeizong vialte kong ah hin caan a kan serpiaktu kan Pathian a si. Tuan deuh zong ah thih khawh si lo. Tlai deuh zong ah thih khawh si lo. Kan nunnak kong i caan a ngeitu Pathian a si. Hi biatak hin na fian lo ca dawkaw na thin a phan lengmang nak si cu. Kan daithlan ca si na ti. Kan daithlannak le kan felnak hi kan nun pehnak le kan nun tawitertu siseh law kanmah tu hi Pathian nakin hmaisuang kan si hnga. Zeitik hmanh ah kan nunnak kong ah kanmah hi a peh khomi le a tawiter khotu zong kan si lo i caan vialte a sertu hi kan Pathian a si ti hi tuzan ah a palinak ah Khrihfa innchungkhar khar ahcun zei bantuk thil kan cungah tlun zongah Bawipa caan hi lungsau tein a hngak i kar a hlangmi kan si awk a si. Bawipa nih caan a ngeih dih ko ti kan hngalh ahcun kan zai hrimhrim awk a si lo. Bawipa nih zeitik caan ah dah ka luatter hna lai, zeitik caan ah dah ka damter hna lai, zeitik caan ah dah an thil ka chaan lai ti vialte hi pumpak kan innchungkhar kha cio ca siseh program a chia dihtu Pathian a si. Kannih kan rian cu Bawipa caan hi zeitik ah dah ka cungah a tlin lai ti hngah lawnglawng hi Jesuh a ngeimi hna i kan rian cu a si ti hi. Palinak ah Jesuh cu Khrihfa innchungkhar khar ah caan ngeitu a si caah cu Khrihfa innchungkhar khar nih cun amah Bawipa caan hngak in kar kan hlan ding hi a palinak ah langhter ka duhmi a si.